ad hedreɣ ɣef yiwet temsalt yeɛnan nekkini s yisem-iw, iqwa-d wawal tineggura-agi, axaṭer nekkini ẓriɣ belli kul terbaɛt n la JSK, heddreɣ s yisem n la JSK, ur heddreɣ ara s yisem-iw nekkini, donc nniɣ-d belli ɣriɣ deg iǧernanen belli Mass Ɛibud yeḥḍer deg winnat, di temsalt-nni n Belmuxtar, deg winnat isem-is di Ǧaǧlan. Texḍa-yi temsalt, ur lliɣ ara dinna, ur ḥḍireɣ ara. Axaṭer nniɣ-d belli nesɛa yiwet la cellule anida llan isleɣmayen n terbaɛt n la JSK akked Mass Tudan akked uselway n terbaɛt n la JSK, Mass Crif Mellal, d nitni i yeskelfen i wakken ad d-awin imyurar iwulmen, neɣ ad ɣerqen wigad ur meɛna, wigad ur d-nefki ara afud igerrzen di terbaɛt n la JSK useggas iɛeddan. Donc, tamsalt-agi nekkini texḍa-yi, xaṭer ɣriɣ deg winnat, di leǧranen, di Facebook, di kata, Mulud Ɛibud yefcel, mbeɛd imi tamsalt-agi n Belmuxtar, Belmuxtar ur teɛni ara, llan wigad ara ixedmen i wannect-agi. Nekkini d lewkil, heddreɣ s wayen i d-qqaren imḍebbren neɣ wigad-agi i d-ttawin imyurar, heddreɣ s yisem-nsen i terbaɛt n la JSK. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ taneqqiṭ-agi i wakken ad kkseɣ ccek i yimferǧen n la JSK, i wakken ad hnin iman-nsen. Aṭas n wigad ur nebɣi ara i wakken, yeɛni, ad lḥun lumuṛ akken iwulem lḥal. Bɣiɣ ad kkseɣ ccek i wakken imsebriden n Radyu Tizi Uzzu akked yimferǧen n wigad akk iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, ad ẓren belli ass-agi yella nniḍam, kul yiwen ad ixeddem lxedma-ines, kul yiwen yelha-d d lxedma-ines, akkagi kan ad terfed iman-is terbaɛt n la JSK, u tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.